amiguitos, el día de hoy voy a hacer un nuevo video. No nomás yo, sino que mi prima Danelli. Por eso vamos a hacer un nuevo video. Y no sé de qué van a hacer. Podría ser amarillo, 1, azul, 3, rosa. No, amarillo, 1, azul, 2 y rosa, 3. Ahora este es el de Danelli. Vamos a abrirlo. ¿De dónde podemos? Yo aquí. Es orange y purple y green y todos. Ya es todo. ¡Oh my God! ¿Cómo me la hago? ¡Es de Rainbow! ¿Me lo hago? Mi mamá me lo va a abrir. ¿También te quieres abrirlo? ¿Papi? No, voy a tomar agua. Me está catando mi paleta. Yo no tomo soda, yo tomo agua. Un sabor de limón, de strawberries. Y de... bueno, no sé, pero es rosa, azul y amarilla. Tengo mi paleta y sabe como strawberry, orange. Bueno, eso es todo del día de hoy. No la olviden darle like y suscribirse y apuntarle a la campanita.